Teungku, Teungku. Teungku. Ngon cerita that lagak cerita ai. Kiban cerita? That lagak cerita kasus meupat moto meunoe. Kiban cerita di meupat moto? Empat jauh kala nyoe, ha. Ci peugah contoh, kiban. Contoh lagi ureueng Teungku. Ngon moto dari Pampek saboh. Kau yang belai, belai. Kau tu kok leh, sebab leh. Tiba je ka peh-peh. Jadi Teungku? Ha. Nak moto dari nyoe saboh. Nyoe ni moto. Moto Teungku. Dari Pampek moto nyoe. Honda dari nyoe. Wah, empat gudang balik dua ga balik moto. Moto dua ga balik. Jadi kan? Boh sawit dia habis ko Teungku. Teuh kok bak keunong kupi pancong, leupat that mangat peuleuh asap raidong. Ladôm keunong Samsu, ladôm maknum keunong. Bèk teuga that tarék takot ulèe keunong. Teuh kok bak, teuh kok bak keunong kupi pancong. Duek binéh laôt. Ya. Ya. Ini pernah mak cerita meunoe. Moto bak Singgah Mata. Nyoe kon Singgah Mata bak Krueng Yuah. Nyan moto lagi ngon dari Krueng. Lagi ai Krueng, empu boi pok bak kayèe. Boi kayèe, balok.